kinikilig si Bianca. Kinikilig ka, Bianca? Bianca, kinikilig ka? Kuya Ayo. Oy! Sino crush mo? Kuya Ay. Kinikilig ako! Nagdinig ako. Kinikilig ka? Kinikilig ako. Hello, Kuya Ay. Hello. Sabi mo nga, I love you. I love you. So much. I miss you. Hello. Hello. I miss you. Hello. Sino crush mo? Kuya Ay. Kinikilig ako, Biak. Oh, dirty yan. Huwag mo lalapit sa mukha mo, ha. Kinikilig ako. Suwa mo, tita. Kinikilig ako. Ay, kinikilig ako, Biaka. Si Kuya Ay, crush mo. Aba, sabi mo, I love you. Kuya, I lakasan mo, I miss love you. you, Kuya Ay. Sabi mo, Bianca, dali, I love you. I miss you. Thank you. Thank you daw. Kinikilig si Bianca, oy. Si Bianca. Kinikilig si Bianca. Si Bianca. Kinikilig ako. Kinikilig si Ate Trish. Uy. Uy. Love mo si Kuya Ay. Nawawala yung pako nito. Crush mo. Crush mo lang. Ah, Bianca. Crush mo lang si Kuya Ay. Hoy, Bianca. Ay. Ano to? Slippers. Ay, aray ko. Dandahan lang. Masakit. Ganda ng buhok nito pag nakaganyan. Aray ko. Kuya Ay, iuy. Kinikilig. Ew. Bakit ew? Bakit ew, Biang? Ew. Nauntog, kuya. Aba, nag-kiss na oh. Ito ah, Biang ha. Siyang ginanto niya, tita. Sinong Tita, bantos? daming siyang ginanto niya si Kuya Ay. Sinong bantos? Si Kuya Ay, kinis niya ako sa besi. Ew. Uy, kinikilig si Bianca. Ew. Crush niya si Kuya Ay.